Я, Янгульбаев Сайди, Вахаевич, судья Верховного суда Чеченской Республики. Бакъоларъярхочун Янгулбаев Абубакаран да федералан суьдхочун статусах ваьккхина. Оцу кепара сацам тӀеэцна республикерчу суьдхочун говзаллин коллегино. Оцу бахьанаца дечиган беттан 20-чохь лаца бакъо ца елла суьдхочун статус кхидӀа яц Янгулбаев Сайдин. Дагадоуьйту, оцу хенахь Нохчийчоьнан ницкъахой лахарчу Новгородерчу ЯнгулбаевгӀеран петар чу лилхина нуьцкъалш Соьлжа-ГӀала дӀайигира цуьнан хӀусамнана Мусаева Зарема. ТӀаьхьо полисхочунна тӀелатарна бехке йина лаьцна йитира иза. Шен хӀусамнана лачкъийначул тӀаьхьа Янгулбаев Сайди шен йоӀ Алия а юьгуш Оьрсийчуьра дӀавахара. Иштта махкал арахьа вехаш ву цуьнан кхо кӀант Абубакар, ИбрахӀим, Байсангур. Оппозицин «Ӏадат» боламца, «Иза» цӀе йолчу Telegram-каналца боьзна бу бохуш бехке бо уьш Нохчийчохь. Янгулбаев ИбрахӀима масийттаза дӀахьедира, нохчийн Ӏедална критика ярна шена таӀзарш дечаралахь республикан куьйгалхо волу Кадыров Рамзан цхьаьна вара бохуш. Это, ну, во-первых, неправильно. ТӀаьхьарчу хенахь берриг ЯнгулбаевгӀеран доьзал юкъабаьрзина Нохчийчохь. Чиллан беттан 2-чохь ЯнгулбаевгӀеран суьрташ дагош митинг дӀаяьхьира. Кадыровс, цуьнан гоно доьзал хӀаллакбийр бу бохуш биллина кхерамаш туьйсу. Нохчийчоьнан цӀарах Оьрсийчоьнан парламентан депутат волчу Делимханов Адама церан коьртеш дохур ду аьлла кхерамаш тесира. Оьрсийчоьнан федералан Ӏедалхоша ЯнгулбаевгӀарна Ӏаткъам барехь хиллачунна юкъагӀерта ца лиъна бакъонашларъярхоша, журналисташа кхайкхам биннашехь. 2012-чу шарахь президент Путин Владимиран омрица хӀоттийна Янгулбаев Сайди Нохчийчоьнан лакхарчу кхелан суьдхо. Официалан хаамашца кхо шо даьлча совцийра цуьнан бакъонаш. Янгулбаев Сайдис Кавказ.Реалиига бинчу хаамехь, иза кхелахочун статусах ваккха цхьа а бахьана дацара. Оцу сацамна латкъам бан дагахь ву иза.